Ntshaw txiv qau loj thaum aim tag mas mob paum tiag tiag. No nws yuav mus tsev lawm thiab lig lig lawm, es kuv muab kuv ib qho dab tsi rau nws yom. Kuv tias, Ab, kuv niag txom txom nyem xwb, kuv muaj tsis tau dab tsi rau koj li os, es koj xav tau dab tsi? Ces nws txawm muab nws sab tes txav coj los xuas kiag kuv lub mis. Kuv hais rau nws tias, Kuv lub mis xwb koj kov yeej tau kawg. Tsis yog hais tias kuv yuav tsis pub koj kov, kuv yeej pub koj kov kawg na. Koj xav kov los yeej meem kov. No ces nws txawm muab nws sab tes xis coj los zuaj kuv sab mis sab xis ntawd. Maj mam zuaj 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 ib pliag ces kuv txawm rau nws tias, Kav tsij muab kiag sab laug coj los zuaj kiag sab laug no thiab. Ces kuv muab kiag kuv sab tes coj mus tuav kiag nws sab tes laug coj los zuaj kiag kuv lub mis sab laug. Kuv muab nws sab tes tuaj kiag hauv qab, kuv muab kuv sab tes tuaj kiag sab saud. Ces thaum no kuv lub hnub nyoog tau 18 xyoo lawm, kuv txoj kev xav txoj kev ntshaw ntshaw.